Tujuannya apa? Kita mendapatkan keuntungan, dapatkan dunia kan. Nah, walaupun tadi istilahnya, no, aku dak pacak jadi marbot ini kek. Dak dapat dunianya, walaupun tinggalkan Jumat bae nih. Nah, Jumat azul be. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Itu lebih baik. Itu lebih baik kalau kalian tahu. Nah, kalau dak tahu itulah tadi. Terabasnyo. Terobosnyo atau ecek-ecek dak tahu. Wa alla yataqaddam alaihi fil mauqif. Tidak boleh lebih depan, lebih maju dari imam. Tidak boleh, apa ya, mengedepani imamnya. Imamnya didepankan, taruh ke depan imamnya. Nah, dia lebih maju dari imamnya, dak boleh. Fil mauqif, pada posisi berdirinya atau pada posisinya. Makmum dak boleh lebih depan dari imam. Ya, namanya makmum melok kan. Imam dipeloki. Oh, ado kado imam di belakang, mano melokinyo? Imam rukuk cak mano? Dak tahu. Makmum rukuk belum imam eh? Seandai imam di belakang kan. Rukuk belum? Oh, belum. No, lah sujud. Baru dia melok rukuk atau habis itu i'tidal, sujud. Baru nyusul. Ah, dak kelop ini namanya kan. Imam harus di depan. Dak boleh di belakang. Kalau di dalam hal ini, walaupun kita tahu gerakan imam, tapi tetap kita mendepani imam, dak sah berjamaahnya. Dak sah salatnya. Depani imam. Imam itu siapa? Imam itu yang kita peloki gerakannya tadi. Yang kita ikat salat kita dengan salatnya. Imam. Berjamaah kita. Jadi imam. Wah, mana imam? Jauh ni, dak kejingokan imam. Mana di rukuk, kita dak tahu. Seandainya kan. Misal imam di sini kan. Imam Masjid Agung ni kan. Kita salat di, apa, di mana, belakang aula tu. Salat Jumat misalnya kan. Kan sampai ke belakang itu kan. Tahu dak kita imam rukuk? Nyingok dak? Kalau seandainya kita salat, nah, salat di sini misal kita. Atau salat di sana, misal belakang itu nah. Aula apa tu? Tempat apa namanya? Hah? Gubah? Oh, tempat gubah tu ya? Ha, ya. Di bawah gubah tu seandainya. Kita salat itu. Tahu dak kita imam rukuk? Nyingok dak kita? Dak. Jadi, dari mana kita tahunya tu? Kagek dari nyingok makmum yang nyingok imam. Nah, dari dia tu kita tahu, itu imam kita namanya. Imam ke? Imam kita. Nah, dak boleh juga nului apa? Nepani imam itu dak boleh. Dak apa? Dak boleh nepani imam. Kita tahu imam kita rukuk dari siapa? Dari makmum yang di belakangnya. Dari apa? Apa, bukan dari makmum belakang. Dari makmum yang di belakangnya dan di belakangnya lagi dan di belakang lagi. Seandainya macam itu. Ni imam sano. Dak kejingokan kita ni. Ini kita ni nyingok dari situ nah. Kalau seandainya di situ yo, rukuk misalnya ngadep sano eh. Ha, itu rukuk, oh, itu berarti imam rukuk. Dia juga dak tahu juga, dak nyingok juga imam. Tapi nyingok wong yang samping sini. Yang samping sini nyingok imam. Maka itu adalah imam kita. Yang ini adalah imamnya.